Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal,
Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga
Madam Maylin, kay Ma'am G. Balyaran, kay Vice Kong Ed Bordeos, kay Mate Mena Tessa Morales, kay December Rain, mga atab po na nakatutok tulo sa satuya ngunyan. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Happy Edil Adha. Ngunyan na Biyernes. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita nin Friday. Petsa 6 kang bulan na Hunyo, taon 2025. Sabayan po nindan sa indong lingkod. Sarong oras may kabanga kita. Ano nga yung sarong oras may kabangang iyan? So traffic? Ano nga yung sarong oras may kabanga? Inabot baga ngaya kami ki matulong oras. Mala si kaklase minsaro so tugang ni Ninang na MJ Rihino. Kabot nga kami dyan sa tabako kay ni ngaya maaga ho na. Ligaspi pa more. Di sundo kita alas 8:30 mga tugang mag-restorya naman lamang kita kan mga pangyayari. Mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apoy yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Satuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kay ning programa. Oy naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan June 6. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Aday nang ganito paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Aday man po kibang maingat kan sadirita kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay natabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang nantasya man sana po nakakaram ka. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na tinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami Lord kang samuyang mga gigibuhon tangani po day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa imo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasala. Tao lang po kami Lord. Marupok nagkakasala. Kaya Lord patawad tabi Lord. Lord patawad. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live! Sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa ngaran niya ni Maestro Niladto na sa muya pong GM si SM Sir Tony. Asin bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurog takan. Ano man po ang sa indong mga pinagigimo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal tabian ma-stress sa mga panahon pong ini. Manny Moxeya.
TV. Dahil ka ngayakan may stress na ang traffic pag gali kang Legazpi, pasiring ka sa First District, iabot ki mga 3 oras. Sabi ko na kaya sa Indo ha, kung dahil man sa naki-importante dahil na mo na kamo magpasiring sa Legazpi, tayo na nga niyan ta igwa po ki parting may reblocking dyan sa may parting padang kan Legazpi. May reblocking project ang DPWH. Mama SP Banyas, sabi kang barkada ko, bata ngaya tultul suti ng po ginurudak. Ginurudak ngaya suti ng po. Aber pa ngaya, grabe ngaya lugod ang traffic. Bata man ang mga motorista, gusto sinda permiso mainot. O yan, kawaran ki disiplina, nagkaburulahaw lugod so traffic. Siyempre gustong makalusot, gustong mainot, nagkararimati lugod, nagsarabata. Bakong perwisyo. Karong ka ng Pinoy. O kaya tabi so mga mapaligaspi hali dyan sa First District. Ano daw kung dyan na sana muna kamo, tayo na muna kamo magparaparaligaspi ta, imbis na dahil ka mo na stress, may stress ka mo sa traffic. Yo, karariyas man sanan mga barakalon. May mga pasyaran man dyan. Yan na muna ka mo. So mga taga-Tabaco, taga-Tiwi, Malinaw, Malilipot, Santo Domingo. Diyan na muna ka mo. Dahil na muna ka mo magpara-para Legazpi. Parang tigdudumanin doon sa Legazpi, SM. Kanya kita tamalipot. Ang problema rin ng pag-uuli. O lalo na kung day ka mong sadiring sasakyan, o kaya maski may sadiri ka mong sasakyan, mata-traffic manggiraray ka mo. Maray nga sa mga single na motor ta, lusot digdi, lusot dumaan. Kunan mong kayan sa orinutan nga aksidente. Nakakalusot. Ay nako. Ano na tayo? Matangay atol-tulsutin ang pugurudakon. Bata dyan sa may parting padang baga, gari 2 lane man sa naan tinampo dyan. Kaya pag nagre-blocking mananggad, yung mata-traffic. Sabayan pa kan sa mga disiplinadong mga driver na lusot digdi, lusot duman. Yun na, naubos na. Cheryl Kasi, good morning. Kamusta tabi? Biyernes ngunyan, deklarado pong regular holiday. Ano? Dahil po sa Idil Adha. Yan. Di long weekend, pwede so iba na rabas-rabas. Yun na nga niyan. Problema kung marabas ka mo Legazpi, handa naman nindo sa diri nindo na may stress ka mo dyan. Kaya kung mapipwede, iwasan na muna nindo. Dahil na muna ka mo magpaligaspi. Yan sa nakamu, yan sa Tabaco. Dakul man dyan na pasyara. Yo. Lang dahil man niya kiss M. Parang SM dyan. Gusto mo nga sa Legazpi. Good morning, Tabi. Rolando Kamata. Naghihiling po ako kang programa mo bago ako magtinda. Anong tigtinda mo, Tabi, Lando? Lando?
Ano tabi ang pigtitinda mo? Tabaka, pwede man kita magbakal. Ano ang tigtitinda mo tabi, Lando? Baka susatuyang mga paraan tabay magbakal man sa imo. Ma'am Shirley kasi, hello po, watching from Payahan. Oy, taga Payahan ka tabi, Ma'am Shirley. Saing ka dyan sa Payahan. Makikumusta daw kita dyan sa mga taga Payahan. Kumusta, may tubig ka mo dyan? Dyan sa Payahan. Ano na? Biyernes bagangon yan. Uy, nganing day kita may stress na maray. Relax na mo na kita ngunya na Biyernes ha. Ay na kita magparatukar kan mga problema. Pabayaan tanayan na traffic sana masolusyonan iyan na din. Kan sa tuyang mga nanunungdan ang kaipuhan dyan. Igwaki mga law enforcer. Kapag wara ki law enforcer an sa tuyang mga disiplinadong driver, tayo lamang ang kitig susunod dyan. Pero kung igwaki law enforcer dyan, masurunod iyan. Pero kung dahil kinahiling dyan ng mga otoridad, lusot digdi lusot duman, rimati iyan. Yan ang saro dyan sa kausakan traffic, sumina counterflow, tapos sumina sabat sa one way. So mga mabakal tabi kibasahan, nagtitinda si Sir Lando Kamata. Tag-urana na bagadi. Ano yan? So basahan. So ano yan? So tigtutungtungan baga sa may pintuan. Iyo tabi Lando, tama. Ang mga potholder, arog kayan, igwa ka kayan. O sain ang pwesto mo? Dumanon ka da ni December rain, mabakal kibasahan. Mga pauran na bagadi, tag-urana na kay po ang kibasahan mananggaan. Yo, sain ang pwesto mo tabi Sir Lando? Pasyaran ka ni December rain, mabakal kibasahan. Baka pakyawan ni December rain, hagad na sana ako. Hagad na sana akong basahan. Maray ni si December rain, mapira kini. Sain ang purok size kang Payahan, Mama Shirley kasi. Sain niya na purok size. Na taga Payahan kang ede mo. Taga Payahan kang ede mo ang purok size. Siyempre nga purok size dyan ang susunod kang purok 5. Iyo mangga dadi. Alas 7:20 na tabi mga tugang. Pag-urulayan tayan ha na reblocking na yan, project po yan kang DPWH. Alamang makaulay ta si Sir Art. Aramontan mga pwedeng solusyon dyan sa nagkakatraffic dyan sa biyahe haling Legazpi to First District. Ano? Sige igwa kita kipigbabantayan na pigbabantayan na pagkini route ki panahon. Aramon tamunan magiging kamugtakan kan panahon ha. Kuwanta mo na linya kang Pag-asa sa Visayas Avenue tabi Sermos. Diyan sa Quezon City. Yan dyan si Lando. Yan man dyan si December rain. Diyan tabi sa Visayas Avenue. Diyan sa QC. Ayo, sige. 22 minutos tabi. Lipas ang alas 7.
iyo dyan sa may Karakapitan Rex Cruz. Iyo, sige tabi, salamat. Bistado mo ako. Sige, salamat. Sige tabi, ako ang tamo ng linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Nakapasok na po ng Philippine Area of Responsibility yung ating minomonitor na low pressure area dito sa may Pacific Ocean as of 2 in the morning. And as of 3 a.m. ay nasa 945 kilometers ito silangan ng Visayas. Base sa ating latest analysis po, kung kahapon mababa pa yung tsansa na ito yung maging isang ganap na bagyo. Ngayon ay moderate na po yung tsansa or may katamtamang tsansa na ito yung maging isang ganap na bagyo sa loob po ng 24 oras. So ibig sabihin po, kung sakasakaling maging isang ganap na bagyo or tropical depression ito, bukas or sa Sunday, ay papangalanan po natin ito na Auring or yung magiging unang bagyo for this month of June and even for the year 2025. Ang nakikita nating scenario for today for this low pressure area, lalapit ito dito po sa may bahagi ng Bicol region and Eastern Visayas. Then over the weekend po nakikita natin na halos malapit na ito sa kalupaan po ng Bicol and Eastern Visayas pagsapit po ng weekend. So possible pang mabago yung scenario na nakikita natin for this weather disturbance. Pero ang sure po tayo, magpapaulan ito in many areas of Bicol region, Visayas and Caraga region. At habang lumalapit ito sa ating kalupaan, malalakasin po nito yung habagat or southwest monsoon, hindi lang dito sa Luzon, kundi maging dito rin po sa may western portions of Visayas and Mindanao. Ngayong araw po dahil sa epekto ng southwest monsoon and trough of the low pressure area, mataas ang tsansa ng ulan sa may Metro Manila, Calabarzon, Bicol region, and Mimaropa. Light to moderate rains po tayo at minsan malalakas, lalo na dito sa may Oriental Mindoro and Occidental Mindoro, kaya't mag-ingat po sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Habang dito naman sa may Northern and Central Luzon, partly cloudy to cloudy skies po tayo, may tsansa pa rin po ng mga pulupulong mga paulan at pagkitlat pagkulog. Dulot po yan ng habagat at wala namang kinalaman doon sa low pressure area. For Metro Manila, mataas ang tsansa ng pag-ulan pagsapit ng hapon at hanggang gabi at ang temperatura 26 to 32 degrees, habang sa Baguio naman 17 to 23 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan, Visayas and Mindanao, magbaon po ng payong for today. Aasahan din po ang mataas sa tsansa ng mga pag-ulan at mga thunderstorms dahil sa pinagsamang epekto po ng low pressure area plus the southwest monsoon. So itong mga areas kagaya ng Caraga region, Eastern and Central Visayas, Northern Mindanao and Davao region, yung trough ng low pressure area, may dala pong kalat-kalat na ulan and thunderstorms, habang dito sa may western portion, sa may Zamboanga Peninsula, Bangsamoro region, Soxargen, Western Visayas, Negros Island and Palawan, light to moderate with at times heavy rains po. Lalo na sa may Antique and Palawan, dulot ng habagat, kaya't mag-ingat din po sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Temperatura natin sa may Puerto Princesa, Metro Cebu, gayon din sa may Zamboanga City and Davao City, between 26 hanggang 32 degrees Celsius. Para naman sa maglalayag nating kababayan over this long weekend, wala po tayong gale warning at least for today po. No? Nakikita natin banayad hanggang tama ng taas sa mga pag-alon. Naglalaro between 0.5 hanggang 1 meter po ang taas sa mga pag-alon. At kapag meron tayong mga thunderstorms, umaabot lamang ito ng 1.5 metro. However, the moment po na lumapit itong low pressure area at posibleng maging isang tropical depression or mahinang bagyo at magtataas ng mga wind signals sa may eastern side ng ating bansa, then most likely magkakaroon na po tayo ng mga sea travel suspensions doon. Kaya laging tumutok po sa ating mga updates. And at the same time, habang lumalapit ito sa ating kalupaan, nag-enhance po ito ng hanging habagat or southwest monsoon. Kaya posibleng malaki rin ang mga pag-alon, pagsapit ng weekend hanggang early next week, dito po sa may Western Visayas, Mimaropa region, and dito rin sa may Zamboanga Peninsula. At para naman po sa ating forecast rainfall for the next 2 days pa, bukas meron tayong epekto po ng southwest monsoon na magdadala ng 50 to 100 millimeters sa dami ng ulan sa may western sections. Ibig sabihin po niyan nasa 4 hanggang 8 timbang tubig po no ang dami na ibubuhos ng ulan. Usually po yung katamtamang laki po ng timba nasa 4 po hanggang 8 timbang ganon. Ibubuhos po sa 1 square meter na lupain sa loob po ng 24 oras. Ganun po karami ang 50 to 100 millimeters sa dami ng ulan. Kabilang na dyan ang Palawan, Antique, dito rin po sa may Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, pababa po ng Zamboanga del Norte. Habang yung low pressure area, may epekto na rin po bukas directly sa ating mga kababayan sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, and Northern Samar.
Then pagsapit po ng Sunday, that's June 8, magpapatuloy pa rin yung mga epekto ng habagat and low pressure area. Mas dadami po yung mga lugar, halos buong Western Visayas and Negros Island region. Meron tayong mga moderate to heavy with at times intense rains. Ganyan din sa halos buong Mimaropa. Even dito sa may Zamboanga del Norte, magpapatuloy yung paulan pagsapit ng Sunday at sa lalawigan po ng Batangas. Habang dito naman sa may Camarines Provinces and Catanduanes, may direktang epekto po ng low pressure area. In the coming days, posible pang mabago itong nakikita nating forecast rainfall po na mapa. Posible madagdagan pa yung mga lugar na magkakaroon ng malalakas sa mga pag-ulan at posibleng tumaas pa actually into more than 100 millimeters yung dami ng ulan per day po yan. So laging tumutok sa ating mga updates and please make sure na coordinated tayo sa ating mga local government units for possible evacuation po or rescue. Samantala, for the next 4 days or hanggang sa Tuesday, mataas din ang tsansa ng ulan sa Metro Manila, natitirang bahagi ng Southern Luzon and Visayas, Central Luzon at sa Northern and Western portions pa of Mindanao. Kaya mag-ingat po sa mga pantanang baha at lagi magdala po ng payong kung lalabas ng bahay. Ang ating sunrise is 5:26 in the morning at ang sunset ay 6:24 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja at Eid Mubarak po sa ating mga kapatid na Muslim. Mag-ingat po tayo. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, kasing sa pagmata. Salamat Tabi Pag-asa. Yan Tabi December rain. Nakalawag na sa Philippine Area of Responsibility so low pressure area. Pasisiring digdi sa Muya sa may parting Bicol. May mga pag-uran-uranan na Tabi. Lalo pang pigpapakusog so habagat. Kang inot nga ni na daymang kibagyo. Habagat sa neto pero nagpabaha sa ibang mga lugar digdi po sa Bicol region. Kaya anon maray nagibuhon tangon niya magpreparar. Ayaw, maghanda. Yan ang pinaka-importantihon lalo na sa mga local government units, mga barangay officials, makireparo na Tabi. Mas maray na supermisa na kitang handa. Primes, good morning Tabi. Mama Rose Calyosea, good morning Tabi Primes. Mas maray baga supermisa na kitang handa. At naramdaman ko kayo ito, kapistahan dyan sa Malinaw. Dahil mangkibagyo, habagat sana ito pero buminaha. Kapistahan July ito. Anong taon ito? Yan Tabi may pigbabantayan kita na raot ki panahon na posibilidad Tabi maging maluyang bagyo, tropical depression. Apo doon Tabi ning bagyong si Auring, ang primerong bagyo ngunya na 2025. Sana mabuot ini si Auring. Day bali sabi tanangani, day bali maski pirapang LPA o kaya pirapang bagyo ang lumawag sa Philippine Area of Responsibility, ang importante day Tabi mang distruso. Serbisyo Asin Reparo. Ige, alas 7:31. Ang satuyang Philippine Standard Time, mga tugang mga kabayan, pasalamatan ta na muna ang satuyang mga katuwang digdi sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City.
open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan mako Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Si Madam Maylene, keep safe always. Ingat po, permi. MBY Dormitory, your home away from home. Siring man tabi mga tugang ang programang ini daraman po sa tuya ni Gobernador Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Burse kang syudad ni Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po tabi ka mo magtaya sa Lotto Pako sa waiting. May chance lamang kita maging milyonaryo sa Lotto. Gusto ka sa kuya. Siyempre mga tugang kasabay taman sa programang ini ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha yan dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Kung kaipuhan po nindonin mga iron works, sliding door, sliding window, roll up door, puda nindo si Sir Robin Cantillo sa sayang CP number sa 0912-295-6339. Yan po ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Sampang yan kang Malinaw Catholic Cemetery. Good morning kay Sir Jonathan Mondragon. Yan po sa San Francisco Institute of Science and Technology, kay Sir Jervin Bolaños Borillo, sa Kuyang Idol. Permipul pak ang fight dyan na di. Tayo na naman ako nakapasyar dyan. Isa na ta, pag nalugaran naman kita, pasyaranta ka naman dyan. Mag-relax-relax lamang habang nagdadangog-dangog kan mga pandiurag mon mga music. Kaya gusto ko man kumanta. Makanta ko, masayaw pa. Ay na nga dyan. Pag nagsasayaw ka man siya, pag nakakainom ka. Ganda. Pisil baka sumayaw naman ako. Batang aram ko man sa napating sayaw, dua. Sweet sa kabiri, sweet man sa nabaga. Yung man sa nangaram kong saya. Masayaw ako kung sweet sa kabiri, sweet ng tugtog. Pahit ako dyan. Mga waka-waka nga di ako dyan. Alas 7 Alas 7:36 mga tugang, mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time. Masira malato kampi. Ma-break mo na kita ha. May commercial lang kitang naipit. Sa pagbabalik ta, paro pa koronsilos na kita ta biyernes man ganyan. Kita maka-stress ta, maka-stresson ang traffic dyan sa Barangay Padang, iabot duman sa may parting Rawis hanggang dyan sa may Lidong kan Santo Domingo. Tagwa po ki reblocking. May pigayos na tinampo. At ang tol-tol nga so tinampo ginurudak. Hindi na pangyari ni Dagi sa Pilipinas kung mahal. Hoy, alas 7:36 mga tugang, mabalik po ang programa. Makalipas lang po ini.
Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakal ba'y progreso ang dara? Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo. Kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang alas 7:39. Paano isayaw? An sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya Open for transient po sindan. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo ha sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sige mga tugang ang oras na yan daraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse kang syudad din Tabaco, ang aking kasama. si Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinao, sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services, dyan yan sa Zone 5 Balading, Malino Alba. Balik po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pong aldaw kita ng Biyernes, Fly Day, regular holiday po ngayon. Edil Ada, mga tugang nyatong Musli. Sundo tabi kita alas 8:30 mga tugang. Kay Sir Ernesto Loria, good morning. Kantabay man sa programa. Kay dali, Happy Friday po sa Gabos. sumayaw ng cha-cha. Toro diretso na tabi kita Sir Edwin Sistina. Pareha, Servisyo Asin Reparo. o diba, alam Sige tabi mga tugang. Anon maray na pahitangon yan? Sa mga taga Primer Distrito. Sabi ni Sir Ernesto Loria, good morning tabi, watching from San Jose, California. Wow. Sige. Maray na agatabi dyan sa mga taga San Jose, California. Sige.
So mga taga First District Tabi, sabi ko nga ni kasudma sa programa ko duman sa Ibong na kunwara man sa natabi ka mo ki mga importanteng lalakawon, aasikasuhon, ririparuhon dyan sa Legazpi, na mo na ka mo magpaparasarabay sabay yan nga ni mapiperwisyo tabi ka mo sa pag-uli nindo, lalo na kung nagko-commute sa nakamo, o kaya maski may sadiri ka mong sasakyan, taigwa po ki project dyan sa may parting Padang, ang DPWH, reblocking. Bataan tinampo baga dyan, bako man mahiwas, 2 lanes na iyan, o pag riniblock mo sa Ibong na tinampo, di magiging one way. Grabe ang volume kang mga bihikulo na nag-aaragi dyan, lalo na pag rush hour. O kaya kaso udma, bandang alas 5 pa sa nanin hapon, traffic na dyan. Grabe, halabaon sa traffic, abot na sa may parting Rawis, kan syudad nin Legazpi, hanggang dyan man sa may parting Lidong, kan Santo Domingo. Ngunyan, ano ang maray na solusyon? Ang saro dyan sa nahihiling tatabi mga tugang, ining kawaran po kan sa tuyang mga tugang na driver, mga motorista, kawaran po nin disiplina. Baga kita kaya, maski man ako, gusto kong makainot, gusto kong makauli tulos. Kaya malusot akong malusot. Ang problema, kakalusot mo, nagka-traffic-traffic ta may kasabat ka man. Yun na yan. Kaya nabuhol-buhol so trapiko. Dyan po sa may parting Padang. Ngunyan, mga tugang, ano ang maray? So, barangay... o kaya subarangay Padang, mga tugang, sa paagi ni punong barangay Harold Buenbinoto, mga tugang, nagpapod ni meeting, nagpapod nin pagtiripon kasubanggi, mga bandang alas 10 databi, para pag-urulayan, Ma'am Lai, good morning tabi sa dyan sa Matalipni, Malinaw Albay. Para pag-urulayan kung ano ang pwedeng gibuhon, digdi po sa problema dyan sa may parting Padang. Manlain-lain ang nasa sa parangon may muda, kung ano-ano, muda digdi muda dumaan. Ganing, ano ang maray na gibuhon? Kasi saro sa nahiling ko dyan, pagwara ki law enforcer, day kipigahadong ang satuyang mga motorista. Siyempre, wara dyan apod kayan, mag-giveaway, kung si Sayso nainot, malusot tabi Ma'am Carolio Susan. So, kay puhan, igwat po magmamando na law enforcer. Sisayngan mga law enforcer, arog kang pulis, aranian dyan sa perang barangay iyan, so tabangan man siguro kan mga barangay tanod. Sa bagay ang barangay tanod day mantigahadong kang iba, para ngaya tanod ka. Bago ngayon, siguro ang pinakamaurag dyan, pulis ang ilaag. Iyang magmamando kan trapiko, may mga warning signs na dapat may orasan na kung si Sayso papainuton, si Say papalusuton. Kasi kung dahil mga arog po kayan, talagang magigirit-gitan iyan. And pag sarabatan na iyan, dahil na naghiriruan, yan, iabot talaga ka mo dyan ki oras. So bata ngunyan baga maski madiklom na, maalingahuton pa, mainiton pa, mainiton pa sa tuyang kinabahan. So iyo yan tabi,
Kaya so iba ka subanggi alas 5 nakauli mga matanga na. Nakauli sa tabako matanga na. O lalo na so taga-Tiwi, so medyo urarayo diyan sa First District. Na inabot po kan traffic ka subanggi mga almost mga 3 hours databi. So pinaka magabat na traffic halos 3 oras. Parehas man ini kang pasiring sa Metro Manila ngunyan na iabot ki mga 20 oras. Dahilan po nga ni kan so mga piga-arayos na tinampo. Yan ang mga reblocking na yan. Piga-ayos kan sa tuyang gobyerno sa paagi kang DPWH. Yan so mga sakripisyo. Pa Manila iabot ki mga 20 oras kaya makulugon sa lubot kung ika nagko-commute lalo na kung malunadan mo pa so mga ordinaryo sa nambas na periuton surusuan ka mo sa diyuton pantukawan ay nako kulog sa lawas tabi mamlay ang makuha mo ang paguli mo sa arong nindo kaipuhan mo magpamassage kaipuhan mo magpahilada ta makulugon sa lawas ngunyan ang nagugulping ngunyan digdi sa problema dyan sa traffic dyan sa may parting Padang so kontratista ang DPWH kasi ilinganin doon mga tao iururagan bata nga ya tultul so tinampo ginaraba nga yanin do imbis nga tultul so tinampo kinaral kag nga yanin do bata baga next week o kaya sa kabangaan kang bulan kang Hunyo may klase na back to school na baga kita lalo tabi madakol ang volume kan mga pasahero lalong magkakatraffic andyan ta siyempre sa kadakulan kang pasahero anan mangyari di sa mga primerong subject mo sa klase late ka tayo na nga niyan marilamang kung may mga pakpakita tapagabot dyan sa traffic malayog kita marinas na ko takon may mga pakpakita pag na traffic kita layog di mas madali bako paano ka yan so saro sa mga napag-urulayan da kasud ma podka ini dapat matapos tulos ang pagkayan ang project na yan matapos tulos tapos kaipuhan databi na maglagpo mananggad ki mga enforcer nahiling ta kan nakaagi pero na yan aldaw wala ki nagmamando wala ki traffic enforcer na pwedeng mag-manage po kang traffic dyan sa may parting Padang. So, saro yan sa mga posibleng solusyon. At ang gusto man kang ibabaga, makauli man tulos, makalusot man tulos. Ang problema, yun na nga niyan, may mga nagka-counterflow. Saro yan sa mga naging dahilan kung naging matindi so traffic tabi mamtes sa kalyada. Gari nagpaligaspi ka man kasudma. Pag nagpaligaspi ka tabi mamtes, magbalon ka nakipaingurag na pasensya ta. Maabot ka dyan kan sa Indo sa Malinaw. Mga 3 oras hanggang 4 na oras. Dapat databi matapos tulos. Matapos tulos yan na podkayan na project na yan. Mag-reinforce nin mga traffic enforcer. Traffic management isasabay da sa mga o kaya i-augment sa mga barangay tanod dagdagan ki mga warning signs tapos mga construction barrier as in pig-suggested di kong igwa ki alternate route during rush hour matindi man sa nadigdi pag-arog itong rush hour arog ka subanggi alas 5 pa sana urulian baga sa mga empleyado urulian sa mga commuter yan nagkabiryo sa mga pasahero
kaya rush hour. Ayo, ngunyan ta holiday, siguro kasubang kita holiday bagang ngunyan urlian so mga trahabantita ta holiday man ngayon mauli daw ngayon muna ako duman sa first district. Yun na ito so naging experience. Bako sa nakasudma, bako sa nakasubanggi kan mga nakaaging aldaw pa so pagpuon po yan kang reblocking na yan dyan sa Barangay Padang. Pabayaan ta na supig sasabi ngayang bata ngaya tultul so tinampo rinaraot nga nindo kinaralkag nga nindo wala man sinda kayan ata na ngayon tultul ngaya so mga tinampo kakaralkagon. So iyan tabi mga tugang. So at least kasubanggi pigtarabang tabangan na kan mga opisyalis dyan sa Padang, so mga kataraning na barangay, nagtarabang na sa mga barangay tanod ninda, and so iba pang mga kapulisan. Takong wala talaga iyan, nako, kitang mga, kitang mga motorista, pag nakahiling baga kita kilusutan, malusot kita, maski nagka-counterflow kita. So yan, nagigipo lugod na problema. Bako yan solusyon na pairinutan. Hasta may nag-irinitso pa yung may nagsarangsangan pa, may nagsuruntukan pa dyan. So, magbalon tabi kidakol na pasensya, tayo na nga yan. Hanggang matapos yan na project nandiyan kang DPWH. Serbisyo asin reparo. Name, bako. Ano nga yan? Mapaligaspi ka pa. Depende yan. Pero kung mag-agi ka dyan siguro, pagkini, agi ka dyan siguro, pag bakong rush hour. Kasi pag rush hour, yun na nga ni talaga yan. Kasi dahil man kibang agihan, 2 lanes na pati yan. So, halimbawa, pag inanuman ng ganso sarong linya, pag day nagbirigayan, ang mangyayari dyan, amunakan. Sabi dyan sa 3rd District. Okay, sige. Pabayaan ta na yan. Abutan na magpapara-stress kita. O ni pasaro, na dapat antisiparan, prepararan, kan sa tuyang mga local government units. Tapalaog na baga kita sa tag-uranan. Habagat, maski na nga ni day baga kita kibagyo. Aragon yan, may pigbabantayan kita na posibleng maging maluyang bagyo da sabi kang pag-asa. Sa mga masunod na daw. Ganyan, sabi ko na nga ni, kang kasubago na habagat sa na nga ni, nagpapabaha na. Dahil bako pa yan bagyo, habagat pa sa natabi Sir Dick Damaso. Ngunyan dapat preparado tabi ang sa tuyang mga local government units. Kasi hili nga po nindo bata sa mga flood control, dahil pa man nagkaarayos. Dahil pa nagkaarayos sa mga flood control. Sa mga DK, dahil pa nagkaarayos ta. Mala nga ni, nag-eleksyon. Dahil nagkarasikaso, dahil pang-budget, dahil pundo. Ngunyan, ano ang dapat nagibuhon? Pati sa mga barangay officials. So, dapat tabi, aram na nindo kung ano ang dapat gibuhon nindo. Narog kayo ni, palaog na po kita sa tag-uranan. Tatig-deklara na ka nakaging simana, kang pag-asa na puon na tabi kang so habagat season. Sabi kang iba, pabor sa tuya digi sa Bicol ang habagat. Kasi pag habagat na tabi sa tuya Chairman, digdi sa may parting Bicol, ang mga bagyo pigahayop pataas. Kaya sa bagyo halid yan sa may parting Pacific Ocean, italbo yan pataas. Garipig bubusol pataas kang habagat. Ang mga route ning panahon pagabagat sa Bicol. Kaya lang ining habagat nagdadaraman ini ki mga pag-uuran. Oranon ka na sa nakinagkapirang oras.
perang aldaw. O di mabaha dyan sa labnig. Nagbaba dyan sa Indo sa labnig tabi chairman. Hindi ba niya di nagbaba sa mo sa labnig. Minaagi digdi sa salog mi. Pasiring nga dyan sa sentro kang Malinaw. Dyan nga sa Indo ang baha. Iyo. Kailing mo na yan. No? Di, dyan niya sa Indo nagbabaha. Naagi lang ang digisa mo sa salog mi. Pag abot dyan sa Indo, dyan sa Indo minabaha. Tapasiring yan dyan sa Indo. Nailing mo na yan. So, ano ang mga paghanda na magigibuhon? Hindi sana. So, Philippine National Police baga, nag-preparar na, tigarling sa mga gamit ninda sa gamit sa kalamidad. Kung nag-arada pa o okay pa, nagpuna baga sinda, tapos nagpa-training na sinda kan sa indang mga pulis sa search and rescue operation. Warag kayo ng maurag. Ano daw sa mga LGU? Kumusta sa mga LGU? Inspeksyon na lamang nindo sa mga gamit nindo. Kung nagarana pa sa mga rubber boot nindo dyan, kung may rubber boot pa kamo, may mga lubid pa kamo dyan, kung ano pa sa mga gamit nindo. Ano tabi? Nagpa-function pa yan. Operational pa ba ang mga gamit nindo? O yan sa mga importantihon. Kasi kung halimbawa para yung kidyos na sa kubun man kita, aram ta kung igwa kita kimagagamit. Kasi chinek na nindo. Pero kung magamit, i-check nindo sa paggamit na sa actual na, tapos dahil managarana, anon luwas kaya. So dapat igwa naman kiarog ka ng mga paghandan mga local government units, kasabay naman dyan tabi sa mga barangay officials. Na dapat aram naman po nindo ang sa indong mga gigibon. Tayong iyo na iyan. Kadabis na may igwa kita ki mga problema, kalamidad, apat aram ta na bilang nga kita barangay officials, aram ta na dapat kung nang gibuhon ta. Kasi ang iba, ang mga ibang barangay officials, naghalat pa ki mayor. Mahalat pa ki mayor kung ano ang order ni mayor, kung anong gibuhon ninda. Tayo naman dapat kamo maghalat sa dyan sa may parting pag-abot sa barangay, barangay level. So dapat aram na po nindo kung anong gigibuhon nindo. Ang iba, so mga barangay official, dahil pa nga kami naghiro, dahil pa nga nagpapapod si mayor. Dahil naman kayo po na magpapod si mayor. Na ma-meeting pa kamo na anong gibuhon nindo. So dapat aram na po nindo kung anong gigibuhon nindo. Ang problema, tabi Chanor Capos, good morning. Kay Sir Max Beron, good morning man tabi sa mga taga-Labnig. Ang problema tabi, Ed Capos, good morning. Nagpaparaharalat pa kamo sa desisyon ni mayor. Kung day palan magpapamiting si mayor, day kamo mahiro dyan sa barangay nindo. Yan ang problema kan sa tuyang mga ibinurutong mga opisyal na daying mga aram. Yan ang problema ta. Kaya tabi sa ma-eleksyon baga sa Disyembre, mag-isip-isip na kita mga kabarangay, si Sayban dapat talagang ilagta dyan. Dapat sumay aram. Sumay aram tabi. Bako na, so barangay officials dyan tabi nindo, dahil man nindo, apod ka, dahil ki aram, naghahalat sana sa instruction kang alkalde, luwas kan sa inyo dyan sa barangay nindo, nga ka mo dyan tabi, Ma'am Julieta Bences Bresuela. Alagang iyan ang problema dyan nindo. Magkakaproblema ka mo dyan. Mag-arog kaya ng ibinuruto po nindo na mga barangay officials nindo na dahil sa diring desisyon. Dapat arog ka yan. Aram ninda dapat yan. Anong gibuhon? Pag-arog ka na may mga kalamidad. Ang iba talaga, halaton mi pa ngayon supapod ni mayor. Tayo naman kaipuhan nga ni. Kung halimbawa magpapod man si mayor, ano pa? O niyo mayor, tapos na sa kuyang obligasyon sa kuyang barangay. Ready na. Naibakwar ko na sa mga delikadong lugar. O ni so number kan sa kuyang nag-rebakwar, hunin ang data. O di tapos ka na. Bako na, dahil ka pang pigigibo, tamahalat ka pag kang paapod ni mayor. O yung masanang yung instruction ni mayor,
Ay yung iyo bagang pigigiribo. Ha? Cycle man sa na iyan, paulit-ulitan ng pigigiribo yan. Ang problema, pag igwa kikalamidad tabi, chairman, mahalat pa kay mayor. Kaday pa ngayang order si mayor. Serbisyo asin reparo. Ay nako kita. Kaya tabi ha. O yan, mas maurag so preparado. Ha? Mas maray tabi so preparado. Laging handa. Yo? Umabot man kimagdae, agihan man kita kimagdae, ang importante nakahanda kita. Yo? Taday man kimaraot na day man kimaraot baga na naghahanda kita. Parehas yan kang piyestahan. Piyestahan. Dapat maghanda ka. Day taaram kung may lumusob dyan na makipista. Yo? Halimbawa, naghanda ka, may lumusob na nakipista, o di ba rasog? Yo? Paano kung day ka naghanda? Linusob ka, nasubgan ka. Ano, man ni man si Max Biron na aram mo na ngayong pista, day ka naghanda. O, di nasubgan ka, taday ka naghanda, uminabot so bisita mo, day kinakaan. Nasubgan ka. O, daw kan so naghanda ka, maski day kinagyan, o di, ipasyaron mo na sana. Ipasyaron mo na sana. Mas maray so, permi kitang handa. Baga bako, tabi, sergeant kompetente. Ayan ang maurag, perming handa. Araw kayo, piyestahan, maghanda ka permi, tabaka may malagalag na bisita, o di gwa ka kay ma-entertain. Pero kung day ka naganda, may bigla na minabot sa imo, ay tapos ka. Araw masanang kang kalamidad. Mas marayso, permi kang handa, na anuman, agihan ka man o day, at least handa ka. Ara mo ng pista sa labnig, day ka man nagduma. Day na mo. Day na umayan si chairman kang pista sa labnig. Ara mo nang yung pista sa labnig, day ka nagduma. Nababaknit na niyo. Day na ubatan kang pista sa labnig. Ara mo ng pista ngayon, maglayas ka. Iyan siya pigsasabi, yan maurag. At least nakahanda si chairman. Nakahanda si chairman na maduman ako. O tadi ako nagduman, o di at least nakahanda siya. Yan ang maurag. Bako na day ka preparado, may biglang minabot dyan, nasupgan ka lamang. Sabi kang barkada ko tabi dyan kompetente. Dangoga ini tabi chairman, ta pwede mo ining gamiton pag makandidato ka na barangay official sa Disyembre. Lakos na bagang eleksyon kan barangay NSK. Ganyan, sabi kang barkada ko, ngaya, kandidato ngaya ko, Mr. Hulbutana, makandidato na siya. Yako iyo, sige, man na problema niya ako, anta diretso mo yan. Pag ako na ngaya tabi, Ricky Candano, good morning. Pag ako na ngaya, nanggana sa barangay me, day ngaya ki, magugutom. Pag nanggana ngaya ko sa barangay me, day ngaya ki may magugutom na kabarangay ko. Lalo ngaya, na day man ki mababasog sa mga kabarangay ko. Ano? No. Kala to na. Inutro ko. Apot, papakilin na mo daw ako sa kuya yan. Napigsasabi mo. Pag nanggana ngaya ako sa barangay me, wara na magugutom. Warang magugutom. And lalong warang mababasog. Halat ka. Ano yan kung style yan? Diyo. Dahil ki magugutom. And lalo tabi na dahil ki mababasog. Yako paliwanagi daw ko kung anong gusto sabihin mo kaya. Iliga ngaya tabi ngaya Mr. Hulbutana. Ang tao baga ngaya, pag nababasog, minareklamo, basugon ngaya ako. Garing nga di ako makahiro.
Otro do yako. Hilingan nga tabi, Mr. Ulbutana. Kita ba ngayang mga tao, pag nababasog ngaya kita, minareklamo pa kita. Sabi nga ni badat-badaton ngaya ko. Garing ngaya di ako makahiro. Garing ngaya gusto ko sanang magkaturo. Kaya, sabi kang barkada ko, pag ako na ngayon ng gana sa barangay may, warang magugutom. Lalong warang mababasog. Kung basugon mo nga yan, Sir Mox, mareklamo iyan. Mareklamo iyan. Kaya yan ngayon mangyari sa barangay ko. Pag nanggana ngayon ko, warang magugutom, lalong warang mababasog. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Marag manining barkada ko ngayon. Sige, alas 8:08 o 8:08 ang sa toyang Philippine Standard Time. Break muna kita ha, sarabay tabi muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na marimba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan kalbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Kong Joey. Kong Joey. Tudikan albay sa Nangyari. iyong aksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang sa programa. Alas 8:14 na ang satuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Sirigman ang oras niya, andaraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. City Councilor Rener Burse kang syudad din Tabaco. Cons Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo. ABC President Cap Art Abela kang Malinaw. Kasabay taman dyan ang Capos Builo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi. And syempre mga tugang, daraman po sa tuya yan kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Dyan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Alba. Sige mga tugang, balik po si Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana, ngunyan pong aldaw kita nin Biyernes, Friday. At sa size kita kang bulan na Hunyo taon 2025. Sundo kita alas 8:30 mga tugang. Ano nangyari? Dahil nakakalusot naman ang satuyang komunikasyon kay Sir Tony. Nakalusot na. Very good. Mga tugang, mga kabayan, 15 minutos tabi. Lipas ang 8 o'clock. May dugang muna kitang report dyan sa luwas. Nasa linya si Sir Tony. Sir Ton, maray na aga sa imo. Please come in. Yes, sabi Sir Mox, good morning and good morning man. Gusto ko yung mga parantabay. Ay, bakong traffic mo niya na aga ha? Roger, nakalusot-tulos man kita. Nakalusot sa signal tayo. Ibig sabihin, dahil pan-traffic sa Padang. Roger to that. And speaking kan traffic tabi Sir Mox. Anong oras ka nakauli? Nakauli ako kasi wapon magpapasado ano na ito. Lingaw ko na. Dahil ko man pwedeng ito alam so eksakto tabatay nakantabay si Mite. Ya, ano sa rason mo? Na-traffic ka? Na-traffic. Dahil ko man pwedeng sabihin kung anong oras ako nagsakay. Alat ka tagari dahil kumpirmi sa mo si Sir Willie Garing diskumpiyado sa mo si Sir Willie. Garing iba man yan na-traffic sa mo. Ini si Sir Willie Kung ano-ano na okdan kay niyo. Lalaknit na niyo. Minanguris-nguris. Sige, ano dahil solusyon?
Bagi tayo Sir Mox, mapadapit sa bagay na yan, kasubago or matapos nga ni tayo Sir Mox na mamatian ka sa hapon. So, napaka lalang sitwasyon pagkapot sa pulo sa trapiko dyan sa Barangay Padang kan Siyudad kan Legazpi. Ngunit na pagkaga, sa pag-agita, igwa na pinag-deploy na mga personahis kan public safety office and sa mga barangay tanaw. Public safety office kang Legazpi. Roger. Bakong pulis niya? Dahil pulis? Kaso bago, kaso hapon, igwad di man kita kinano taro na pulis. Ngunit na pagkaaga naman, so PSO, ang naka-duty naman. Di ba, right, may magmamando na kan trapiko. Taara mo bagan mga motorista, pag dahil kinagmamando, di lusot duma. Roger, katuwang kay ang tabi Sir Mox ng PSO, so mga barangay tanaw, iyon so mahiling pagkasuha, pag-agitan mo niyang patana, na pag-aga, saro ini sa mga medyos na pinag-ibungon yan, saro man sa ginibong pakikipag-ulay man kan barangay kapitan, kan barangay Padang, kang kasubang gibaga nagpapudtulo sila ning meeting at tangani ng tukaron ang bagay na ini and yun na pagkaga ito so sendang ginibo na bilang aksyon duman tangani ng maging smooth ang dalagan kan bulos ng trapiko ngunit na pagkaaga papalaog asin papaluwa sa siyudad kan Legazpi. Maurag man si Kapitan ta bata bagasay ang barangay Mananggadian o di saya kan sumuda sugabos na ano so kay puan talagang mag-aksyon si barangay Kapitan kang Padang. Roger, takasubang di nga na inapudan tayo ni yaon sa duman nasa tao sa kan gubot na trapiko alagad sabi na nga ni dahil man initulos masusolusyon ang kasuhapon grabe na talaga tabi Sir Mox so naging sitwasyon naging talagang walang galawan so panluwas at palaog talagang galing nagkaigwaning pagtiot duman sa area kung saan so kinalkag ng Sir Mox. Aha, kasi dahil nagbirigayan yan ang problema dyan. Yes, saro nga din disiplina Saro nga ni tabi Sir Mox sa iyang pinagsasabi na kung ining mga bagay na ini, may ibig lang ko kung dahil tabi Sir Mox ng mga nagka-counterflow. Yan problema dyan. And tama ka naman kasubado Sir Mox na dapat may police perikitan so mga nagka-counterflow. Kasi uni tabi Sir Mox, saroon sa mga ehemplo, so duman sa may party bagakan ginubatan. Kaso hapon, igwa kito duman na hiling na nakataltag ng mga pulis kung saan ito mga nag-overflow, nagka-counterflow initulos na sisitar tabi Sir Mox and kung dahil talaga matataraman titikitan ini dapat yung yan taganing ara mo dahil man ko magka-traffic yan kung disiplinado ang mga driver ang problema tabi Sir Tony pag dahil sila kinahiling na law enforcer PSO ang tanong dahil mga nitig ahadong ninda yan police so mga authority yan nagkakatarakot sinda dyan minasurunod sinda Roger kaso style kaso hapon duman sa ginubatan saro duman baga sa pigpupundoan kan traffic and saro duman sa dulo kung in kaso na magbayular itong sarong mag-counterflow may nakabang na duman para mag-ticket kasi naging smooth sa dalagan ka sa hapon. Di okay na duman sa may parting second to third district. So problema na sana from Legazpi to first district. Roger, yan na sana. And magiging sana ma-adapt ang hearing din na nagsusunod man kapag may tama ka dyan, kapag may nahiling ng na autoridad na nakatindog naman. Dapat igwa talaga dyan kasi yun ang ano yan. Pag wala yan, aram mo naman sana kita, Pilipino, suksok digdi, suksok duman. Roger. Kaya yan, and sa Roman na pinag-agihan kasuhapon na hiling ta, alternatibong agihan, so Duterte Highway bagatabi sa mga so digdi baga maagi ka sa may pasakat digdi sa may Bulangan sa Rawis baga malusot ka duman sa may Barangay Lidong sa may Primex
Away ko dyan kay Agihan. Roger, magaling ko na kung ining areang ini or kung ining Duterte Highway na ini, pwede ka na kuta digdig lumusot na kung natapos na kuta na, malusot ka digdig sa barangay Lidong, igwa man na Misericordia, and igwa man makonektar man kuta na ini sa barangay Bunga. So igwa na pala dyan. Discover yung ko daw tabi ang Sir Tony, adi. Abak ko na Roger. sa along National Road sana. Roger, ini sa mga dalan bagang bubuksan, road opening nagigibod yan sa may pamitisan kambunta, na sabi ta na nga mahiling ta na pwede man palang talagang agihan, nalagad sa ngunyan, dahil pa ini totally, kumbaga, natatapos, may mga area pa man na lubak-lubak, na dahil man yan kakausto yung mga pampaserong van, ta medyo grabe pa ang agihan. Aha. Pero sa mga makabot na panahon, kung in kaso matapos pala nini, magiging alternatibong dala nini, in kaso na may mga siring kayo ni Tabi Sir Mox na mga insidente. Ayun, very good ano. So sa ngunyan, nakakalusot na. Pero pwede na agihan. Pwede agihan, pero sa mga desya by duman sa mga arababang niladaan, Iyo. tama sa doon kanira raw. Iyo, Pero kung may bata ka na yan, muya mo mapalawig ang biyahe, pwede naman. Ano? Nga mas lalo lugod malawig ang biyahe. Okay man ta. Pag may bata ka ba, okay lang na medyo luway siya naman ng dalagan. Oh, iyo. Basta lidong ang bagsakan na lidong so kung halik ang tabako, patotoo. Pakatuloy bagas wala bang tulay. Okay. O di may primate. May primate. Diyan sa gilid kaya, igwan na dyan na diyan. Sa gilid mismo ketong ano? Roger. Itong tinapong ito, diretso sa nito. Roger, dati man bagay na may tinampo tabi sa mouse, bago patugdukan kang primates, may tinampo talaga dyan. Napasisirig yan, tutok duman, palalaog, and malusot sa likod kan padang. Pasisirig yan, duman sa may, pwede kang maglusot dumang karamay, Ronel at toon. Diretso na duman kung halimbawa, duman sa may malusotan, duman na sa pa-wildlife, kung ikaso sa... Roger, duman sa may gruto, Oh, iyo. sa may gruto, naagian mo nga duman sa karamay, Ronel at toon. Iyo, adi. Oh. Kaya, maurag ka talaga. Aram-aram mo mangarog ka na tinampo. Si ano kini? Si Boss Winnie kasi Boss Milad toon kini. Nagtaro sa'yo. Kalat ka. Naglinog na naman. Nalilibong ako. Hinahilig mo na. May mga maurag pala nagyan dyan. Sige, discovery ko na. Roger. So, yan tabi sa Mog. Sabi ko na nga ininuntas sa mga maabot na alaw, lalo lang sabi ko na nga paparani na ang karolsiyan kung papaanohon ini imamanage kan sa tuyong mga otoridad ang pag-abot bigdi sa Bulusan Rapiko dyan sa Barangay Padang kan Siyudad Ganligaswe. Okay, sige. So yan tabi sa mga sanon mga dugang pang informasyon hali dito sa kuyang lokasyon Tony Kidistay Kasurog Cab Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat! Salamat kay Sir Tony. Ayan ang latest dyan sa traffic. Ma'am Helen, good morning. Kumusta? Si Tak. Kumusta tabi, Tak? Traffic. So, igwa na palan ki mga miyembro kang Public Safety Office na nagmamandong niyan dyan sa Barangay Padang. Marahiyan, tapos sigtabangan man kan mga barangay tanod. Tapag deki mga arog kayan sa tuyang mga motorista, kawaran talaga ng disiplina. Yan ang numero 1. Imbis na magbigayan, problema, digdi duman, nagka bararalugod so agihan. Kaya nagkapirang oras so traffic kaso banggi. Kasud manghapon and inabutan ki banggi. Siguro palan ki mga tinampuna, isa taba discoveryhon ko daw yan. Pwede palan mag-agi dyan. Sa pigsabi ni Sir Tony, discoveryhon ko daw tabi yan.
Serbisyo Asin Reparo. Sa higdaan nakadangot ako, hinuninin sa rungdam-dam. Bata makurukaranta kita, biyernes palan ngunya. Tapos nasuras ta. Kung naman kita magkanta sa sarong programa. Iyo pala. Oy, mga tugang 3 minutos tabi bago magalas 8:30. Sa higdaan So, sa punto pong ini, digdita naman po muna para mentras na tatapuson ini pong satuyang programa ngunyan pong biyernes. sa lupa Regular holidays po digdi sa Pilipinas kung mahal. kundi simong boses iyo pala. Sa pangaran ni Sir Tony dyan sa lawas, sa pangaran man ni GM Maestro nila tuon. Sa ngaran po kan mga katuwang ta sa programa kay Madam Maylin kang MBY Dormitory dyan sa Rawis, Legazpi City. Salamat kay Governor Ate Glenda Ongbonga kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursi Cantabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay sa Capos Bilo Lotto Outlet. And kasabay taman dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services dyan yan sa Zone 5 Balading Malinaw Albay. Sa ngaran po ni Dogabos, mga parantabay niya to. Param na po muna sa indong lingkod at yan sa programa so tama sa na 10 to 11 duman sa 107.7 radyo natin Tabaco. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana Tabini. Sa Lunes naman kita magiribanan ha. Happy weekend po sa Gabos. Iringat po kita ha. Iringat po kita permi. Dipisil na ang buhay ngunya. Adios, amigos! Domo, arigato, bye-bye. Ingat po. Happy weekend. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami,
Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World